háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 14 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu hagi goi kessú Rohingyar hóbor ar kessú Bangladecór hóbor loiyóre onorár muúntu háziri. Acá gorídde aijjar hóborgán fura Rohingya zati fúniba. Aññí foila cúrur mazé Bangladecór kemorgún hoói félaiyum, baade kessú Malaysiar hálotor babote kessú hotá hoiyum. Añárár murubbi ókkole bicí sinta gorédde daházar. Yíanor fúañti fúañti añárár freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu yó diyán loti statement lekíyore Malaysiar hókumotoré kessú hotá hoiyé. Yíanor babote kessú hotá hoiyum. Bangladecór kemor babote ki hoiyum héen hoilé, yíantu dui ek dinor bútore dhoóñr dhoóñr kessú mamela óiye kemor mazé, zennán kem 10or mazé uggúa manúic mora thatthir gañtor mazé faiyé. Ibár hóbor bicí duñronor zoriya añára foóila foóila íba ki manúic, hon dóronor manúic, kiyólla maijjé dé yían sábut nofai. Aijja sábut cóñ onoráre huá foredde ki, manúic ibá uggúa Bangladecór estaniyo manúic, Dháhar bacinda. Dháhar uggúa manúic, manúic íba de asé, honó bála manúic de honó hoóidde noóiya. Manúic íba WR ham goittó, añára Ruáingga kessú dhahañit ókkol loiyóre, cíyar goríyore. Tóile manúic íba de asé bec thiyar mamela, Bangla thiañ 70 lakór uore asé, ítarar malor mazé asé dé, endilla ekkán mamelar mazé. Manúic íba Dháhattú Cottogram mazé sófor goijjé, WR lla aiccé dé, tablet nicá dabai. Tóile tará de asé 70-80 lak héen goddé ki hom thiañ né Bangla thiañ yá? Thiañr lalos Ruáingga dhahañit ókkole rakí nofarí, manúic íbaré mari félaiyóre thiañ íba hálal gorí félaiyé dé yá. Tóile e Ruáingga zatir bútore kessú dhahañit ókkol uçónor zoriya añára Ruáinggar izzot hoçé zargói, añára Ruáinggar nam hondilla ói zargói, yían ekkána gorí Ruáinggar murubbi ókkol báfi só. Hétara bizines sífuari gorér, ebe nicá sífuari ók, ekkán bála sífuari ók, gorór tuáñra thiañr lalos loiyóre uggúa Bangladecítta maincóre mari félodde tuáñra fura Ruáingga zatir izzotor uore luksán óibo dé yían tuáñra no báfo né yá? Toi manúic ibá yar agor bídiyor mazé onoráre hoóilam dé héçe, manúic ibár sábut hoçíyar manúic ki manúic hoói no fari héen hoóilam hísabe aijja onoráre kúlasa hoói dilam dé manúic ibá uggúa Bangladecítta manúic, étara Ruáingga dhahañit háñtiyar doijjé dé, dhahañit tonzim asé dé, ítara loiyóre sífuari goittó, WR ham tará Mog bagittú aníyore, héndilla Dháhar mazé sáplai goittó dé, manúic íba liza dé héndilla uggúa manúic, héndilla 70 lakottú 80 lak óibo dé, héndilla thiañ kessúlla buli, tará de asé manúic íbaré mari félaiyóre, thatthir gañtor mazé golai diyé dé. Hoçé añár hotá óilde, tuáñra tuáñra parsonal hoziya diyó, parsonal tuáñrattú dhahañti gorá foré, tuáñra kemor baáre zai kene nogoró? Kemor bútore aníke manúic uggúa, Bangladecítta manúic uggúa mari félaiyóre kemor bútore ekela thatthir bútore félai diyó. Tuáñra de musúlman noó, aññí hámic kom hoói, tará musúlman noó. Tará Islam dórmo, Islam dinoré no mane, tarár dórmo tará goré, tarár dórmo ek dhoilla, na Kiristan, na Bouddó dórmo manoiya, na Yuhúdi manoiya, na Islam manoiya. Endilla uggúa tonzim híba. Dhoóñr dhoóñr dhailok maribó sosiyal midiyar mazé tarár midiya ókkol aiyóre. Tará nize hóraf, nize ducmoni, nize koumolla luksán gorédde gorér. Aró héndilla fura Ruáingga zatir bodnam óde héndilla héndilla ham ókkol gorér. Tuáñra Ruáingga zatire gorór, amotto Bangladecíttare kiyólla gorór? Endilla Bangladecór mazé yar age honó fúnnila né Bangladecítta ókkole? Manúic uggúa mari félai thattir gator mazé gola diyé de yián. Asé kúni goragori, maramari, fottí ekkán decór mazé, fottí uggúa zatóttu, fottí uggúa koumottú asé maramari hodin. Tái bóli manúic uggúa mari félaiyóre thattir gator bútore gola de felon. Ó mor Rohingya zati ókkol, cánti tuwó né tuáñra? Tuáñra cánti tuwailé e hátiyar doijja dhahañt tonzim híbare kalas koros de féla foribó, ekkomottó duniyattu dóngco gorí diya foribó, toi baade faribá. E ya arek kadam mazé aiyí, tará manúic mari félaiye de, manúic híba de manúic mari félai thattir gator mazé gola diyé de. Ya éçe gerami ókkol kemor mazé hodún gerami ókkol naniya, síholor girar bútore tarár hotáttu aiyér de. Iínoré tulí dibolla surot gorér hoóde zaga hín tará tó kobza gorá forer hoóde Ruáingar zennúa tonzim RSO asé tarattún. Tarár nam dóri kiyólla hoór goillé iíne hóboror mazé nam hoiyé de yíanolla bóli aññí óder nam dóri pec gorí diya. Onorá buzí faribá, buzó fán gorí, onoráre ekkán gorí aññí barí 2 minit, 3 minit fallaiya, ekkán 2 minit ekkán bidi bidi hái. Baade añár hotáre cúru goijjúm, onorá buzí faribá e bidi bigan sailé. E RSO ar edin bistu andar de mecin ar gor hari félai bolla, mari félai bolla. উখিয়ার মধুরছড়া রোহিঙ্গা ক্যাম্পে রোহিঙ্গা সন্ত্রাসীদের হামলার শিকার হয়েছে স্থানীয় বাসিন্দা বাদশা মিয়ার পরিবার। পরিবারের অভিযোগ, বাদশা মিয়াকে খুঁজতে সংঘবদ্ধ একটি দল তার বাড়িতে আসে। তাকে না পেয়ে তার স্ত্রী সন্তানদের মারধর করে। এ সময় পরিবারের সদস্যদের চিৎকার শুনে আশেপাশের লোকজন এগিয়ে এলে হামলাকারীরা পালিয়ে যায়। রোহিঙ্গা সন্ত্রাসীদের হামলায় আহতরা চিকিৎসা নিচ্ছেন বলে জানা গেছে। ওই ঘটনার পর কাঁটাতারের ভিতরে বসবাসরত স্থানীয় জনগোষ্ঠীর মধ্যে আতঙ্ক ছড়িয়ে পড়েছে। খবর পেয়ে ঘটনাস্থল পরিদর্শন করেছে রোহিঙ্গা ক্যাম্পের নিরাপত্তার দায়িত্বে থাকা এপিবিএন পুলিশের একটি টিম। তারা ঘটনার বিষয়ে খোঁজখবর নিয়েছে। স্থানীয়রা এমন ঘটনার সুষ্ঠু তদন্ত ও দোষীদের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা নেওয়ার দাবি জানিয়েছেন। Babe cúdu añár zabaire nihot goribolla. Há? Ítara añárar loi cótturuto gorédde, zaga añáre loito sádde, ítara añáre duraito sádde ettú. Añí no táki, ítara tákon. Ítara kemp diri mani, ítara gurup goré eçé. Ítara ki gurup goré añí no zani. Ítara cúdu sorbada hoóde, mani, guli salaiyum, ostoro salaiyum, cúdu hoóde ítara eçé ostoro salaibo bóle guli salaibo, eçé keéngorí táko saiyum, eçé kiyór geram. আচ্ছা, বাসায় কি আছে? কি? হ, হ, হ। হরিয়ার। তোমার নাম কি? তোমার নাম কি? তোমার নাম? হ্যাঁ। তারপরে গ্রামে তো করলে, গ্রাম সাবিল্লা, আতাউল্লাহ, আরো এদিন বিস্তু, আমরা তো বেশি আর ঘর হারি ফেলে বলে, মারি ফেলে বলে। আজি আই নাই, আর ঘর হারিয়ে তাড়ে, এ অবস্থা। আজিয়া যদি আর ফাইলে, হত্যা করি ফেলাইতো। আই ইয়ান বাংলা সরকার। তোমার নাম কি? তোমার নাম কি? তোমার কি নাম? মাসা মিয়া। তোমার বাড়ি হড়ে? আর বাড়ি হড়ে, উখিয়া 6 নম্বর ওয়ার্ড। মধুসরা আড়ে? মধুসরা, ক্যাম্পের ভিতর। আজিয়া এই অবস্থা। আর ঘর দুয়ার হারিয়ে, আর বউ বই সব এই অবস্থা। আর বউ বই মারি খাচ্ছে না রাখে। গুরু বানাইছে। আর বেড়া বাড়ি হারিয়ে ফেলে তো স্যার। Añára yián ekkán nirapod sair. Har hañsé só, hou, hou, hou. Há. Bisar só, har hañsé. Añára yián Bangladesh sorkar hañsé yián bisar sai. Yián añára nirapod sai. Fúni faijjó to, ó mor Ruáingga zati ókkol, fúni faijjó né? Ruáinggar zennúa RSO tonzim asé, e tará héçe zana Modusora buli hoór, Kemp Tirir há, ki ki nam hoilé, añí to óne dun no sinir. E tará hoódde saádde, añárar zaga iínoré tará kobza goittó saár, añárattú zaga kiyólla kobza gorá foredde soóse bazi ól. Iín dhahañt ókkole tará Bangladeci tará zulum gorá cúru goijjé. Iín Ruáingga, fura Ruáingga zatir uore zulum aníbolla no gorédde iín tará. Etará bidhiyo iín tuillé dé lamattu fós lamba gorí leikké. RSO-r 810 zonor nam leikké. Tará kiyólla goijjé dé manúic ibáre kiyólla baáñcami hoó dé ibáre kiyólla mari félaite giyé dé. Iín beggún tará leikké diyé. Toi ítara ki saádde? Kessú kessú añára Ruáingga zatir bútoror burá maincé, murubbi ókkole no, burá maincé hoóde RSO koumolla ham goríbo hoóde tuáñra sofor goró, hoóñtte goríbo dé? Ham iín gorédde riya. RSO ye Ruáingga zatilla ham iín gorédde riya. Ruáinggare zulúm goitté goitté, goitté goitté, suite suite, koumottor mazé háñddi bazai félai faijjé motton. Yá Bangladec taré dóijje. Yá Bangladecor manúic ókkol mari féler. Bangladecor fuain ókkol kidnap gorér. Bangladec taré dóri thiañ gunári lor. Bangladec ta mas asé zadde híntu dóri baijja iri thiañ lor, tes lor. Yá hotá hoitó mone hoódde, giya goró na, Bangladecán RSO-re dehá ló na. Tuáñrattá añór fíndogói Bangladecit ókkol. Tuáñra decitte uggúa kuñtta kuñrke mari faitto RSO dine. Mari faitto kiyá? Tuáñrar kessú kessú manúic Bangladecor kemor mazé zennin sói goríbolla héndilla tuáñra APBn, fulic, rep, ze honó dipartment diyó dé, etará thiañ loi besa zonor zoriya tuáñrar pablikore endilla zulúm gorí faredde. Etará taráre bol donor zoriya endilla tuáñrare zulúm gorí faredde. Ó bazi ókkol, tuáñra ki báfodde, Ruáingga zati ókkol, tuáñra ki báfodde iín? Añára Ruáingga zatire duniyaittún ek koumotor mazé kalar goitté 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 goitté, yá ziyór mazé añára ekkán cóñço mikkama zagar mazé, ek cára zagar mazé ek femili tákidde, yíanottú uddú añáráre hósara banai félabolla tará surot goijjé dé. Ar noóile ki? Ar noóile ki gorédde, ki goittó saádde hé tará? E Ruáinggare hondilla gorí zulúm gorér hé tará. Yala Bangladecittare cúru goijjé. Bangladecitta buli no, Ruáingga buli no, ze honókiye bisar nodiyó. Onorare aññí hotá yíanore fottí eddin hoóir, bisar nodiyó. Bisar nogoríbo, tuáñra hoódde añára Bangla sórkaror hañsé bisar sai. Tará gorédde, tará zenin héçe dipartment ókkol diyé, etará thiañ loi háyiri gorédde. Afsús lage, kessú kessú fottí ekkán decór mazé asé dé héndilla manúic. Bangladecittare endilla gorí zulúm gorédde, RSO hoódde tonzim híbaye toóu don. Tará lagai di saá de ke thiañre besa zagói. Tará thiañr bonda góla dile, eçágottún RSO tákile eçíkka zagói. Tará soké nodeké dé, sok añdá gorí félaiyé dé thiañe. Ó Bangladecitta ókkol, ó Ruáingga ókkol, bisar honókiyóre nodiyó, maro, maro. Bisar nize goró. Kuñtta kuñr maile bisar diya foré néki? Bisar dibo néki kuñtta kuñrolla? Tuáñra RSO hoóde híbare maron mari kuñtta kuñr maijjé fán. Kuñtta kuñr maile zendilla kuñr háñsarima bisar nái, fol kuñr maille endilla RSO Ruáingga Solidarity Organization zennúa átiyar dóri dhahaçi gorér, maincóre zulúm gorér, ibáre yó héndilla foñte foñte kuñtta kuñr mare fán maille yó bisar nái. Tuáñralla bisar hone dibo? Tuáñra hé decitta, ó Bangladecitta ókkol, tuáñra hé decitta. Yá tuáñrar zaga, tuáñrar meçi. Tuáñrar meçir mazé ar zagattú ódun báci aiyóre hátiyar dóijje bóli tuáñrar kessú hókumotor maincóre thiañ hábaiyóre dhahaçi gorér bóli tuáñrattú fatta diya foribó néki? Tuáñra bisar kiyólla dódde? Añára na mozlum, añára na Ruáingga dhorai, añára kuñtta kuñr maille yó ziyón hára foré añárattún. Kiyá tará besa kina óiya de tálla. Añárar kina uggúa RSO manúic maille, cót cót maincóre zulúm goré óde tarár hókumote. Tuáñra maille bisar hone goríbo de? Maro, fúrai félo, dóngco gorí félo kemottún. Ek kada buz onoráre diyum, hás gorí afsúsor hotá, Ruáingga zati ókkol fottí ekkán, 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 ekkán ítara bodoli bodoli dhoilla bodhoilla zulúm iín gorédde, Ruáinggare zulúm goríbolla, Ruáinggare duniyattú kalar banai félabolla, Ruáingga zatire honó rait sára nizor decór mazé zai no faillé éilla foñte foñte mori zaiboilla. Tará Ruáingga ibáre honímikká setel óibolla nodibó. Bólke faille tará asé Ruáinggare duniyattú hóraf banai felabó, tará Mog bagir dalal, ítara Bormar hókumotor dalal, ítara saádde Ruáinggare báca endilla rakíbolla. Acá gorír onorá eddúror mazé ei Bangladecór kemor hálotor babote buzí faijjó. Tóile ehón aiyí Malaysiar hálotor babote kessú hotá hoiyúm. Malaysiar mazé añára Ruáingga beci dhoror mazé asé, hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, zetará Malaysiar mazé Ruáingga asé dé, iínolla sinta ocánti gorór, dua gorór, onoráre beca beci cúkuriya. Tóile Ruáinggare ebbe lora lora dórer, héen goillé lora lora dórer, mothé Ruáinggare bóli no, Malaysiar mazé endilla honókkada athúa athúa sára manúic, endilla aile hotár mazé kosóm manúic sodiriya, kessú sára, kard sára, pasport sára, ze honó kessú sára manúic asé dé hín ze honó decíttare dóri felér. Dórer hoité ebbe beci beci dóre, dhoóñr dhoóñr forosét ókkol, ekkada hamor forosétor mazé héndilla 8-10 házar manúic asé dé, héndilla forosétor modde goli goli gorí cót cót házar házar manúic dórer. Hás gorí añára onorá fottí ekzone dua goríyum, Allaye e Ruáingga zatire ziyót asé híyot mazé héfazot rakók héen hoi. Tóile yíanor fuáñti fuáñti añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttun statement lekí gorí kessú hotá hoiyé. Statement lekí gorí kessú hotá hoiyé dé yían óilde Malaysiar mazé zenín añárar Ruáinggare kessú kessú pablik ókkole hékarot gorér, iínoré óite ar hókumotor óite iínoré kessú hotá hoiyé dé ki buli hoilé, añárar ARSA r torfóttu hoitó saádde, aññí kúlasa gorí onoráre buzái diya, duniyar mazé ze honó zati, ze honó koumottún hóraf manúic hoóde hín táke. Aziya Malaysiar mazé Ruáinggar kessú maincé kessú hórafi goijjé buli eén no dé, fura Ruáingga zati hóraf eén no. Tóile añára yó sai, tuáñra hosúr bon ókkolóre sáñza do. Ze tará kanunor hálaf goijjé, taráre tuáñra sáñza do, yían añára yó sai. Kintu onorá, Malaysiar hókumote zenín hátta dholaror mazé hoóde fuçí mas mare hoóde añárar hotár mazé, héndilla gorí hoódde yá mani tuáñra e Ruáingga pablik kessú maincé hórafi goijjé buli hoiyóre, kanunor hálaf ham goijjé buli beggínoré zenín tuáñra zulúm foóñsor, yíanor duara manúic honókkán cómoccá somadán noóibo. Tuáñra añára uddúa tuáñráre aros gorídde, mehérbani gorí tuáñra Ruáingga zati zenín Malaysiar mazé asé, iínoré ekká rahám goró. Añárar ARSA r torfóttu uddúa Malaysiar hókumotoré request gorédde yían. Aró hoódde héndilla Ruáingga ze honó decór mazé asé, héndilla Indonesiar mazé, Malaysiar mazé, héndilla Bangladecór mazé, Thailandor mazé, aró héndilla oinno oinno decór mazé asé dé, iínoré yó ze ze decór mazé asé, hé decór mazé hás gorí Ruáingga zati ze ze decór mazé asé, hé decór kaida kanun loiyóre solibólla tará yó héndilla onoráre yó aros goijjé. Tóile añárar ARSA r torfóttun sinta zahér gorér hísabe fura Ruáingga zatittún yíanor mazé dua gorá foribó. Añára zenín Malaysiar mazé así, 1 lákor uore, 1,28,000 lóti héndilla kaáth óla asé. Añára hotá uánoré eddúr báñgi súri hoitó nosaá dé kiyá, eçé Ruáingga 5 lákor uore óibo dé yala. 1,27,000 hoódde hín, ín kaáth óla, kaáth óla uddún, kaáthor lombor dó dudhoilla gorí félaiye, ehón manúic lari félaibolla. Toi manúic beci ói giyé goi, itará hísab goré dé 1,27,000. Tóile 1,27,000 óile uddún, éçe bútore añára Ruáingga húnnun héen hoilé ehón forók gorí nofarér. Eçé añáráre yó Bormar Myanmar refugee hoó, Mog zati ziín asé iín yó Myanmar refugee, baade héndilla Cíyang asé, Keceng asé, Hindu asé, ze honó zatoré eçé Bormar refugee héen hoiyé dé. Etolla buli yíanor hotá yíanoré añárar kessú zimmadar ókkole hotá iínoré tulí dóijje. Baade yó añárar Malaysia zennúa mehéruwar petition Zafor sáb asé, Zafor Abdul Goni, yó uggúa de asé Malaysiar TV, 3 lombor TV asé dé, mane TV tiga hoó dé, ibár mazé yó kessú interview diyé dé, héçe beci request goijjé Ruáingga zatilla. Añára Malaysiar mazé aiccí dé, oinno ekkán mosúl no, añára iman basaibólla de hétolla Malaysiar mazé aiccí de. Aijja zodi ki añára oinno dórmo mani óitam buli, añára Malaysiar mazé no ai, oinno decór mazé zaiyóre fuzi óitam, zendilla Indiar mazé, Thailandor mazé, aró oinno oinno decór mazé, héndilla bedinir muluk ókkolor mazé añára rifuzi óitam. Te aijja añára Malaysia aiccí de kiyólla hoilé, tuáñra musolman, añára tuáñrar ek dórmo, etolla buli añára tuáñrar aiccí de. Yián añára zetará social mediar mazé hámic kom asó, ó Ruáingar youth generation, hoicca fuain ókkol, maiyafuain, morotfuain zetará TikTok goródde asó, tuáñra hazorgán hoó na. Social mediar mazé ai hotá yián hoó na. Tuáñra more TikTok mazé, Facebook page or mazé éilla nasanasi goillé óibo né? Endilla ekkán time or mazé Malaysiar hókumotoré request goró, buzó. Añára hon line or mazé, añára kiyólla Malaysiar mazé aiccí de, añára nattuai goittó aiccí de no, añára duk goittó aiccí de no, añára izzot basaibólla, añára iman basaibólla, añára din basaibólla hoi Malaysiar mazé aiccí de. Fet asé, ham, hábor hísabe ham gorá foredde. Yián hoiyóre añárar hoicca fuain ókkol, mackor ulama ókkol fottí ekzone Malaysiar hókumotoré buzó. Acá gorír onorare aijjar hóborottún kessú hotá añí buzái faijjí. Aijjar video añí eddúr fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor video hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.